Twogeire ku bwakyabazinga, wayogera ku ki, wayogera ku kire, ng'olowooza oti oba enene avaayoku, wayogera ku ba banka wabawaana, wayogera ku bano wabawaana. Ezira muntu alinaku ku kamotoka n'akoba ati amazima gali nti ndina obumotoka buli busatu kampeeku Dokita Hussein akamotoka kalala yeevuge. Bano amaina gali tusinga obwa obugaiga, amaina gatulese. Muntu kyasobola okuvaayo n'aka Dokita Hussein mm, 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 kyendo neerabira akamotoka kaakano jja weeyagale. Bano eda amafuta ndirina. Nze ole naava n'aka Dokita Hussein motoka akamotoka kaako oba ka kifudu oba kamotoka kikaaki oba ka miliyoni ibiri oba isatu n'okoba oti amafuta ogalina ngalina bana. Banange nga tukoze birungi banange nga tutumwire lusoga ezira musoga aka Dokita Hussein ono tumuwa akamotoka yeyagale. Nze niwe munfunira akamotoka nga, nga kano niwe munfunira ngaako oba kakifudu oba kamotoka ki nze ako kamala banange. Musoga tubedde emitima bana mundetere ku kamotoka nvugemuku.